Ni sawa. Tewi dirimbo ndayiririmba cyangwa bagayita. Amanga nazo kushigikira mugenzi wanje Stare mugenzi wanje amazina yanje murayazi ni Miriyamu abana basavye abavyeyi bose bari ngako kwikomera amashyi Asante mukeswas. Subscribe. Sabone. Hama mnakoze cyane William yabaryoheye sifise bishije kuvuga atari kubashimira gusa Ndagushimira. Sibyo. Urageza kuza kunshimikira. Numva ndohewe. Bikoze neza. Ariko kandi ndagukunze rwose gusumba. Turantangaje kandi Imana ikwezage zigukuze dukure mu muntu bwayo nibyahera ntiwite gutaha sibyo ndakeneye ko tubona ntabwo nateguye mugabo mwenda sinabwira ntabwo yakamverope wakoze sibyo kaze cyane niba hari ibintu dufitiye kuduhereza abana nyubu sawa nawe mbizigo fasha gutera copyright ari ngaha ikibazo ubona babakemeye wagiye DJ wacu yatugize ibistati tureba basendi nzokwichapa
ariko aragenda amafaranga none yarembeje. Iyi ni ya 10 yindi bampaye. Muze murayaharura ratio yeje izova ngaha nyene wallahi. So tuguma dukora ikikorwa cyatuzanye. Ndashaka magurutse ubundi yabonetse muri no film. Sinzi ko yaje mbwari yambwiye yuko aza kuhaca, sinzi ko yahaciye. Umutama yabunyoye yakoze amateka menshi muri no industry ya film. Kaposho Ismail nihari nacho amashimeshi kuri we mungataje ya ariko kandi nagomba mpagurutse umuntu bazi neza yuko je nawe tutumvikana ariko dukundanye cyane mu buzima busanzwe turumvikana gose ariko mu buzima bwa filime nta rimwe turigera duhura twumvikana. Mwibaza ko ari hindi mu mashimeshi twakire Constance niyo ingo Constance ndabona cyane ababizi ama nyarukije twakire umukobwa abikora neza muri ino industry ya filime. Uwo mukobwa mvuge imwe ndakubwira inbox. Okay, ni Kado Havel Arnissia Kagissier. Yeah. Yo muri BMT. Entre BMT, thank you so much. Kuduhezagiza no mwege acari inkumi. Ako mukumve misore turi hano turakubona. Ariko kandi magurutse undi mukobwa amaze imisari karabikora neza muri industry ya film. Ubona sundi ariko boneka mu film agiye atandukanye menshi. Ava hari kwa Mr. Sammy official onazo ni JJ Anita. Welcome. Ariko kandi hari umuvyeyi adasanzwe, ni umuvyeyi oh my god, namonye mu talent idasanzwe. Ndashimye cyane umugabo wiwe pe, umugabo wiwe ebana yaramuduhaye aravuga ati genda mukore. Haragera 8 z'ijoro tutaraheza aratubwira ati please nimumuzane mudahejeje manze muheze hama muramuzana. Turashika turamudodorera ko umugabo muzima araza twugururira atubwira ati byagenze neza nukuri. Abel merci beaucoup. Uno sundi ni nyina w'umuntu Ivete muka Abel Nduwayo. Karibu cyane mama. Ariko kandi nagomba mpagurutse umusore. Uwo musore afise physique kaze cyane. Uwo musore ni boga. Uwo musore azi gukina. Uwo musore afise ijwi ryoshe kumva. Arabare. Ona sondi ni Smash Finnegan. Yeah. Ariko kandi yarakinye neza cyane muri no film. Antwe takazina kiwe ndiko ndakibagira cyane. Mugabo ico nzi cyo wamuduhaye ni yavuye muri Tambo the Great. Nivyo? Yego. Tambo the Great. Ndabona musana wahaguruke mu mashimeshi. Mwankuraje. Yeah. Umetisha bro. Umependeza sana. Shughuli umeivalia kweli kweli. Nta bintu byo kuneglisha. Ningo muri Trofa rero cyo kimwe n'umwana wa Trofa nka The Great Nation Company. Nta bintu byo kuneglisha, ibintu byose tubishira kuri high level. So ubundi muragomba guhagurutsa no witwa ni mwene wacu nawe yayibonetsemo. Arakaze cyane kuri design zose mubona muri Trofa ni wazikora guys. Ama cover yose ubona sundi ni Fabi Ntare. Amashi menshi mwakoresha n'amashi.
ariko kandi agomba guhamagara ngaha umutipe amazimisi ariko bikora neza n'umukameraman ariko twambwiye ati alo cangaha akira kano gasene nabone yayibonetsemo sondi ni Benjos umahonyene kuri kamera n'uwo mutipe ngaha nabone yayibonetsemo amashimeshi kuri we afata amasho meza cyane ariko kandi uwundi yayibonetsemo ni numwigeme adasanzwe na Jessica ndamwita la princesse, ni princesse wa social media. Arashobora gufata Facebook yose akayigarurira nk'indwi yose cyangwa indwi zitatu. Ubona wese undi afise amavuta adasanzwe kuri social media, twese turabura iyo yaciye. Ubona soni ni Aina Alasia. You're welcome, my sister, my daughter. Yeah. Nibaza yuko hari n'undi nabone n'umuntu wafa n'uwitwa Ali uri he? Akazi kaheze mo hiyo, akazi kaheze hiyo, sure.